GB. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marhay na aga sa gabos ng mga paraan tabay. Mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Huwebes, Pesya 27 kan bulanin Marso taon 2025. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanuaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indong mga kapotan, mag-apot sa station sa 4805509 puon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Huwebes o sa CP number man po na Globe 0917-7984-808 o kaya pwede man na magdulog sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes puon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadara kan sa indong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center site Rawis, Legazpi City. Kami sa indo man naaantabayan sa internet asin sa Facebook page Candizi GB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR Ngunyan. Bilang pagselebrar kan World Wildlife Day 2025 na may temang Wildlife Conservation Finance, Investing on People and Planet, ang Penro Camarines Sur nagkondusir ng Information Education and Communication Campaign sa Lupi National High School sa San Fernando, Camarines Sur. Nasa 24 na senior high school students ang aktibong nagpartisipar sa aktibidad na lalo magtaonin dagdag na kaaraman manunungod sa importansya kanman lain-lain na buhay ilang asin layas sa rehiyon. Apwera sa importansya kan World Wildlife Day, pigdiskutir man kan mga personahes kan Penro Camsur ang manunungod sa Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act as in Basic Wildlife Handling. Ang World Wildlife Day taunang pigseselebrar kada Marso 3, tangan inapakusugon ang pakasabot kan publiko sa mga buhay ilang asin layas, asin mga gawi tangani isinda makonserbar, asin protektaran. Mientras tanto, sarong community pantry ang pinangunutan kan DENR Bicol bilang pagselebrar kan International Day of Forests kang Marso 21, 2025 sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Maabot sa 1,050 na tree seedlings kanara, lamog, bitaog, asin pili ang tinanom asin pinanaos sa mga volunteers kan tree growing activity na may temang forests and foods. Siring man ang Ayala Malls, Legazpi nagdonar man nin maabot sa 87 na food packs sa Barangay Lidong na dakulang pigpasalamatan kan mga opisyales asin residente kaini. Ang DENR Bicol sa pamamayo ni Red Francisco Emilia Jr. padagos na nangangapodan sa aktibong partisipasyon kan publiko sa mga aktibidad asin programa na makakatabang sa pagpangataman kan kapalibutan. Sa ibong nalado, pinanginotan kan DENR Bicol ang ika-4 na trade fair kan Marso 19 hanggang Marso 23 bilang pagselebrar kan International Day of Forests sa Ayala Mall, Legazpi City. Laom kan DENR Bicol na madagdagan ang kaaraman kan publiko manunungod sa satuyang mga kabubuldan asin kadagatan nganing magtaonin oportunidad sa mga organisasyon na ihirasan sa indang mga produkto.
Pinaabot ni OIC-ARD for Special Concerns Adona P. San Diego ang pasasalamat kan DENR Bicol sa mga nagtaunin suporta asin laom nyaman ang padagos na pagpromotir asin pag-ataman kan sa tuyang mga kabubuldan maging mga kadagatan para sa mga maabot pang henerasyon. Mientras tanto, bilang pagtatapos kan selebrasyon kan National Women's Month, nagkondusir ang DENR Bicol sa pakikipagtabangan sa United Nations Development Program Access Benefit Sharing Project nin Public Forum on the Role of Women in Biodiversity Conservation and Disaster Risk Reduction Management kang Marso 24 sa Legazpi City. Sa iyang mensahe, tinawan doon ni Red Francisco Emilia Jr. na kaipuhan ang partisipasyon kan kagabsan sa pagpreserbar kan biodiversity asin pagmanihar kan posibleng peligro kan kalamidad. Asin saro ang mga kababaihan sa nahihiling niyang pirmina sa inotan sa oras sin bayanihan, pag-ataman kan komunidad, asin kan sa tuyang natural na yaman. Obheto kan forum na ini mas mapataas ang kaaraman kan mga partisipante sa disaster risk reduction, kahandaan sa pag-atubang sa kalamidad, asin pagpreserbar kan sa tong biodiversity. Ini ang katripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Enot po sa gabos, gustuming bation ang mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan samuyang direktor na si Red Francisco Emilia Jr. Sa opisina man po ni Assistant Regional Director for Technical Services Attorney Ronel C. Sopsop. Sa opisina po ni ARD for Management Services, ARD Ronel B. Astor. Diyan man po kay ARD for Special Concerns Adona P. San Diego. Sa mga kaibahan ta sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo po ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV. Asin po sa EMB sa pamamayo ni RD Girly Abu. Marhay na aga po sa gabos na naghihiling kan sa tuyang FB Live asin mga paradangog kan DZGB. Marahay na aldaw sa gabos, yaon po kita ngunyan sa programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Ang programa po kan DENR Bicol na nagtatampok sa mga issue asin mga inisyatiba para sa proteksyon kan sa tuyang kapalibutan. Ngunyan po, pig-celebrar ta ang International Day of Forests na may temang Forest and Food, kung sain po tatauan tang linaw kung paano ang sa tuyang mga kabubuldan nagtataon in dakulang benepisyo sa satuyang pang-uro aldaw na buhay asin livelihood pati man kang sa tuyang ekonomiya. Kaya man po ngunyan, maugmahon po ako actually ta makakaibahan taan matitibay na personahes kan DENR Bicol. Lalong-lalo na po dyan sa Conservation and Development Division. Ang mismo pong OIC kang Production Forest Management Section ni si Ma'am Judy P. Olikino asin si Miss GGM Luna na Ecosystems Management Specialist man po kan CDD ang kaibahan ta sa programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Good morning po, Ma'am Judy. Hello po, good morning. Marhay na aga po sa mga paradangog sa DCGB. Salamat sa pag-antabay kan sa muyang programa, Kapalibutan at Amanon ta. So, ako po si Judy Oligino na kung saan magtataw po kitang information regarding po sa kabubuldan ta at saka sa ating kaka-celebrar pa lang na International Day of the Forest. So, yan po kami duwa mo niya ni Ate Gigi. Mo niya na ang down. So, yan, Ate Gigi. Good morning po. Asin lalo na po sa mga taga-CDD na nagdadamog po, ngunya na aldaw. So, salamat po, Ma'am Joanne, dahil naimbitaran niyo po kami na mag-guest po dito sa para po maipahayag namin or ma-share namin yung mga kaganapan po na isang linggong pag-celebrate ng International Day of Forest po. So Yes, ako po si Gigi Luna, EMS ko po, under po ng
National Greening Program and sa pamumuno po ng aming OIC na si Ma'am Judy Yolikino po. Yan po ang makakairibahan tang guest sa aldaw na inikang programa tang kapalibutan ta at tamadon ta. Siguro ma'am sa mga nagdadangog sa radyo, sa live po kita sa Facebook na nag-iiriling kang Facebook live kang DENR Bicol as in DCGB ang sa isip kang mga listeners ta. Ano ba ang importansya o kahalagahan kan sa tuyang mga kabubuldan? As in, digdi po sa Bicol region, masasabi ta po ba na bastante paan sa tuyang kabubuldan? Kamusta po ang estado kaini? Ma'am Judy? Yun po, dakulang importansya. Base sa satuyang estado, kami sa tuyang kabubuldan, so ang Pilipinas po as of CY 2022, igo po kita ning nasa 7.2 million hectares na kagubatan. Ano? So, sa Bicol region, igo din kita and ang programang NGP or National Greening Program po, nakulaon na ang programa para sa pag-improve or pag-enhance po kan sa tuyang mga kakahuyan digdi sa Bicol. So, as of this time, pwedeng matawag kita ni Ma'am Gigi kang datos pag-abot po sa kung tira na si mga natanuman di sa tuyang area po sa Bicol. Ano? So, Ma'am Judy, dakulaon po palan talaga ang kabubuldan digdi sa satuyang nasyon. Sabi mo nga ni Kasubago, 7.2 million hectares. I could only imagine kung guraano po kadakula ining 7.2 million na ektaryang natatanuman ki mga kahoy, as in pinag-iistaran man po kan sa tuyang mga wildlife species. Digdi po sa Bicol region, aramta na tigagibot ang programang Expanded National Greening Program, as in arami po na very busy ang CDD sa pag gibo as in pag-execute kaining programa tang NGP. So Ma'am Gigi, digdi po ba sa Bicol region kamusta ang satuyang mga pananom, ang satuyang mga pigmementenar na mga tinanom sa National Greening Program? Dahol na po bakitang naitanom sa pirang taon na pag-execute kaining programang ini? Bali po, nag-start po baga ang National Greening Program noong 2011 po and natapos po siya noong 2015. Pero nagkaigo pa po kita ki Enhanced National Greening Program po. So, bali po noong 2011 to 2015, nagkatanong po kita sa 1.5 million hectares po at nakatanong din po kita ng 1.5 billion of seedlings po sa mga kadagaan po, kagubatan din po sa Bicol po. Ngunyan po, may inaapod naman po kita na Enhanced National Greening Program, which is po, dinagdagan po naton. So, target po kan sa ato na area po, hindi po sa bilog na Bicol po. So, parang nag-abot po na mas dakula na ang natanuman, mas dakul na po ang naipatanong tanakahoy po, digdi po sa Bicol. Good news ini, Ma'am Gigi, na pigheras mo sa tuya kasi ining Expanded National Greening Program, kung marurumduman ta, puon pa palan talaga kang 2011, nagpupuon na kita kang mga pananom. As in, rumdum ko na ang obheto ka ini makatanom ki 1.5 million sa 1.5 million hectares kidaga, makatanom kita ki 1.5 billion seedlings na kung saan nagibo kan sa tuyang departamento. Kaya nga ni po, pigtawan ki panibagong tsansa na ma-execute pa ini ki mas halawig na panahon. Ta ibig sabihin, kapag tigpapadagos mo siya, may continuity, ang ibig sabihin kayan, magayon ang padalagan kan sa tuyang programa. So, thank you Ma'am Gigi sa pagheras mo kain kadakol na tinanom na mga puon kikahoy. So ngunyan Ma'am Gigi, aram ta na tigsiselebrar ta ang
pig-celebrar ta ang International Day of Forests. Ano po ba ining selebrasyon na pig-apod tang International Day of Forests? As in, ano po ang mga ginibong aktibidad kan sa tuyang departamento tangani na matauwanan tang highlight ang selebrasyon na ini? Bali po, Ma'am Joanne, matao po muna ako kay short background po about po sa IDF po. So, bali, ang IDF po or International Day of Forest po, nag-start po siya noong 2012 po. Bali, ang United Nations General Assembly po ang nag-establish po noong March 21 as International Day of Forest or inaapod po nato na IDF po. Bali po, ito pig-celebrate po para po ma-raise po yung awareness po sa importansya po ng ating mga kagubatan po. Bali, ang global event po na ito ay para ma-encourage or magkaroon ng initiative yung iba't ibang parte dito sa ating bansa na mai-promote po ang forest conservation and restoration po sa pamamagitan po ng pag-engage po ng communities sa mga activities na nagpapailing po kahalagan at benepisyo na makukuha po sa satuyang kagubatan. So, bali, may dalawa pong activity kami nung sa pag-conduct po nitong IDF po. Una po, nung March 19, nagkaigwa po kita ng opening po ng trade fair po para i-celebrate po ito. Ang trade fair po pala namin, ang team po ay Forest and Foods po. Bali, pang 4 na taon na po siyang ginigibo po kan DENR po. Ang trade fair po namin ay ginibo po sa Ayala Malls po. Bali, ni-emphasize po kasi nung team yung role po ng forest sa food security, sa nutrition, and sa livelihood po. Meron ang IDF po, hindi po namin magigibuki solo po. So, may mga partners po kami dyan para maikandak po namin to ng maayos. So, Si Risay po ini, Ma'am G, na mga naging partners sa Ayala Mall, pigibo ining Yamang Gubat Trade Fair. Ano actually, kapag Opo. tigdadarata ang sa tuyang mga programa, ang mga environmental initiatives sa mall, mas napaparani kita sa publiko, mas naiiling ninda na aarag palan ka ini ang pigigibo kang DENR Bicol, na mas naiiling ninda, di man ninda obhetong talagang ma-edukar. Kaya nagduman sinda sa mall, mabakal, masaod, ma-grocery o makaon siguro kaiba ang pamilya. Pero dahil sa niranikang DENR through CDD ining mga initiatives, mas na iparanita sa mga tao na igwak ng mga inisyatibo ang DENR na araw kaini. Pero aram ta po, Ma'am G, na dakol duman na mga exhibitors, sisay po sa mga naging partner ta sa selebrasyon na ini duman sa tigibot ang Yamang Gubat Trade Fair. Una po, ang mga naging partner po ng DENR, yung People's Organization and Biodiversity Friendly Enterprises po. Nandiyan din po yung suporta ng Department of Trade and Industry or DTI. Nandiyan din po yung Department of Agriculture. Meron din po tayong micro, small, and medium enterprises po. And syempre po, yung Ayala Malls po na matulungan po tayo para mag-promote po yung forest product. Bali po, ma'am, may mga nag-participate po na exhibitors, which is po nasa 22 po sila na iba-iba pong PO po na nagbenta or nagtenda po doon ng mga products na galing po sa Yamang Gubat at Yamang Dagat po. So magayon ining aktibidad kasi duman sa tema na pigheras nindo sa aldaw ni ini forests and food. Kung baga, ang sa tuyang mga kabubulda nagge-generate siya ki mga sources para sa tuyang ekonomiya, para sa livelihood kan sa tuyang mga kaibahan sa komunidad na kung saan nakatabang na ma-showcase nindo duman sa mga siguro may mga pili nuts, di ko aram, di ako nakapamol.
Ma'am Gigi. Pero naaramta na dakulon ang nakabinipisyo ka ini. Lalong-lalo na po kita digdi sa PICOL, dakol kitang People's Organization. Ang DENR piga-engage ta ang kaibahan ta sa komunidad ng mga people's organization, mga NGOs, tangani na matawan man sinda kikabuhayan. So, congratulations po Ma'am Judy, Ma'am Gigi sa tigsagibon nindong Yamang Guba Trade Fair na I am very sure dakulot ang nagbarakal na mga kaimanwata dyan na mga nagdadangog sa satuyang programa kapalibutan ta at amanan. Ma'am Gigi, sinabi mo kasubago na ining International Day of the Forest, bako na siya digdi sa Pilipinas tigsiselebrar. Global po ini, bilog na mundo ang nagsiselebrar kang selebrasyon na ini. As in, sabi mo, nagpuon ini kang 2012. Haloy na din po siya kasing mas gurang manggilayon ang National Greening Program. 2011 ang National Greening Program. As in, after sarong taon, nagselebrar na din kita sa paagi kang United Nations kaining pigaapod ang International Day of the Forest. Kaya po sa Giraray, congratulations sa CDD para sa Yamang Gubat at Trade Fair. Ma'am Judy, iba pa po ba kitang ibang aktibidad na isinagibo digdi sa Rehiyon Bicol katakod kaining pagselebrar ta kang International Day of the Forest? Ay, opo. So, aside po naman sa tuyang World Trade Fair, Yamang Dagat and Yamang Gubat and Yamang Dagat na activity, nagkaiba po kita ng tree growing or tree planting activity sa Barangay Lidon, Santo Domingo, Albay. Ini po, pinangunahan po ng sa tuyang ginagalangan Regional Executive Director, si Red Toto. And kailibak din po ang sa tuyang Pedro Albay. So, in collaboration po ini ng Pedro Albay na person, ako lang salamat din po sa pagpartisipar po nila. And ini pong activity na tree growing, sinabi ta na participatory. So, dinaluhan din po ini kang LGU Santo Domingo, BJMP, so dito University, Academy, PGA, Provincial Government of Albay, DPWH, BILG, CSC, PSA, LTO, BAR, DepEd, BLGU, Lidong, MGB, EMB. And sana wala akong nalungawan. So, nagpapasalamat po kami sa pagpartisipar kaining mga agencies sa pagpadarakan sa ilang mga representatives. So, digdi po sa tree growing, nakapagtanong po kita ni 1,000 iba-ibang klase po na indigenous species po. Then, iba po kitang na itanong na 500 na nara, 250 na lamong species, and then 250 na kitaog. So, mga indigenous po, hindi na mga katanungan. So, aside po naman sa tree growing, naman po sa Ayala, nakapag-distribute din po kita kuning mga seedlings para sa mga clients sa mga shoppers na gustong magtanong sa indang mga individual na lote. So, ito po kita naman na-distribute na 500 per iba din po kita na 15 kili seedlings na daitaw. So, yun ang sarong activity pa ng IDF na pinag-celebrate pa kada March 21. Congrats ma'am. Dakulon na mga seedlings ang naitanom. Yugon ka kaiyan, 1,000 na seedlings ang naitanom po duman sa Lidong na pighera sa tuya ni Ma'am Judy. And saro pa duman, ang nagtatak sa kuya Ma'am Judy sa TIG, heras mong impormasyon, ang aktibidad na ginibo nindo, tree growing activity. Siguro ang isip kang mga paradangog ta, ano kaya ang diferensya kaiyan sa tree planting? Ka ito po baga kaya, tree planting ang term na tigagamit ta, ngunyan, tree growing na ang tigagamit ta. Pag sinabit ang tree planting, hanggang duman sa nakang tinanom ta, pero digdi po sa tigagibo kang CDD, growing na po siya. Ibig sabihin, hanggang sa magtalubo ito na mga tinanom kang sa tuyang mga partner agencies,
pulis, kang mga partner ta sa academe, ining mga militar na nagtaranumduman, mga BJMP, pati pa so maintenance na sa pagtalubo, pag-grow ka itong puon kang kahoy na itinanom ta. Kaya mas magayon po Ma'am Judy ang sa tuyang programa, ang programang Tigsa sa Gibo kang CDD dahil lan sa bako sa na hanggang duman. Tapos na ngayang obligasyon mi, nakapapicture na ngaya kami dyan. Bako po arab ka ito ang obheto kang opisina ta na dapat mamantinir, magtalubo talaga. Hindi masayang. Minsan po baga Ma'am Judy, may mga nagkakagaradan, tadi iman na bantayan kang mga nagtanom ining mga nag-agad. So sana po sa mga shoppers ta na nagduman sa Ayala Malls, atamanan ta po itong mga itinanom ta na mga seedlings na kinuata na kung baga garita naman sa iyan aki. Ang mga pets garita naman aki, ang mga plants garita naman iyan aki na bantayan ta, alagaan ta tangari na magtalubo. So sa giraray, congrats po sa CDD. So Ma'am Judy, Ma'am Gigi, aram ta digdi sa explanation mo, PGA, LGU, ang mga NGAs, National Government Agencies, naging katuwang kang sa tuyang opisina, tangani na masagibo ta ang pagbantay, ang pagkonserbar, as in preserbar kan sa tuyang kabubuldan. Pero paano ta po ba pigi-involve ang sa tuyang mga lokal na communities, ang local communities ta, as in ining sa tuyang mga kaakian, ang mga kabataan, cliche na pigsasabi ta na iyo ang pag-asa kang bayan, pero totoo man talaga na sinda ang mapatuloy kang mga tigigibot digdi sa DENR. Paano ta po sinda tiga-engage, especially po digdi sa global observance kaining IDF? So, bali po, digdi po bagaman sa DNR, nagpapaupo kita ki libre na seedlings po. Actually, pag Marso na nga ni po, ito na po baga sa time na madali na sinda mag-graduate. So, nire-require po talaga sinda sa school na maghagad po ki pananong po, digdi po sa DNR. Bali nga ni po, ako naka-experience po mismo na maya may mga estudyanteng nagdigdi po sa DNRs para po makahagad ki seedlings. Bali, ang kada sarong estudyante po, 10 po na seedlings ang tigahagad nila dahil po requirements po ito before sila makagraduate, makapagtanom sila ng kahoy po. Parang yun na rin po yung part po ninda or ginigibo din po ninda as estudyante ang role ninda kung paano po sila makakatabang po sa satong kapalibutan or pag-ataman sa satong kapalibutan po. Actually, ining pigheras mo Ma'am Gigi, ang nangyayari kayan, garo nagiging legasiya kang sa tuyang mga estudyante o bago ka mo makagraduate, magtanom, maski saro lang ba ang puon kikahoy, pirang puon kikahoy ang itatanom nindang requirement kang school, Ma'am Gigi? May mga na-encounter po ako na ang kada saro po na estudyante naghahalad po sa koki, 10 ng iba-ibang klaseng pananom po. 10 na pala. So, sa mga graduating dyan, imbis po isipon ta, so, sain kita ma-outing. Delikado pa po iyan. Ang isipon ta, so, makatanom kita, arag ka ining pigheras ni Ma'am Gigi na 10 napuon kikahoy. Naman lain-lain, pwedeng pili, pwedeng nara, o kung ano pa po na puon kikahoy na gusto nindong itanom. Hanggang sa magtrabaho po kamo, habang nagdadakula ang sa indong sweldo, ang sa indong salary grade, nagdadakula man po ining mga tinanom nindo bago ka mo makagraduate sa kolehiyo. Kung baga, iyo ang magiging basihan, magiging legasiya nindo. So, sa mga teachers po, padagos na po ini na programa na Tigsa sa Gibo nindo sa mga eskwelahan. So, ano po ba, Ma'am Judy or Ma'am Gigi, ang mga key strategies? Ano ang mga estratehiya na tiga-Gibo? Gabos po na mga opisina, aramta na, may mga targets kita, ego kitang tiga-isip na, ano ang strategy ta sa ngunya na taon, tangan ina, so tiga-ay ta na obheto, magibo ta. Kita po digdi sa DENR,
base sa targetang mabawasan ang pagkakalbukan sa tuyang kabubuldan or ang mga deforestation activities. Ano po ba ang mga key strategies tatangani na ining mga sustainable forest management policies masagibo ta po digdi sa satuyang rehiyon? So, good morning, Roger. So, balik po kita sa DNR. Baka lamang po kita sa DNR. So, dakal po na iba-ibang agency ang nakikipag-partner po sa kuya pagabot sa pagpapanom or pagtanom ng mga kahoy. Yan po. So, dakol ang suporta na nakukuha kan sa tuyang agency na kung saan talagang nakakatabang sila sa pagdagdag ng mga kakahuyan sa satuyang kabubulgan. Ano po? So, saro lamang yan. And kagaya nga ng sinabi naman Gigi, na as early as mga grade 2 sa mga previous mga IDF celebration staff. So, dapat kitang action statement na ini-involve ka na si mga kabataan na sa murang edad nila na parang na-absorb na nila sa sarili nila, ay, importante ang pagtanong ng kahoy. So, yan pa lang sa grade level, sa elementary, yan na ang sa indang pag malasakit sa satuyang environment. Iyan, tama ka Ma'am Judy. Habang aki pa, dyan tabaga tigahon o tigmumukold ang personalidad kang sarong tao. Kapag nagdadakula na minsan matagas na ang payo. So awareness, nawawara din minsan so concern ba para sa satuyang kapalibutan. Pero habang aki pa, igwa pang tsansa na ma-mold into mas maray na tao, maging maray na aki, maging maray na steward kang satuyang environment. Talagang ang sikreto dyan, ang pag-guide kang sa tuyang mga magurang, ang pag-guide kang sa tuyang mga teachers, as in bako sana, pati mga leaderes na igwa kita digdi sa tuyang nasyon. Gabos iyan, gabos na mga higher authorities, ang mga tiga-look up kang sa tuyang kaakian, dapat maging maray na ehemplo para sa tuyang mga kaakian. Kung naiiling ninda na, ay wow, nagtatanom si mama, kikamatis, kumbaga, maski wako kahoy, pwedeng fruit-bearing tree. So, para sa pagkaon, nagtanong nga kitalbos kikamote or kung ano, nakakatabang pa din po iyan para mabawasan ang carbon footprint digdi sa tuyang earth ade. Pero at the same time nakakatabang sa pagtipid, aramtang grabe na ang barakalon. At the same time, kung may tinanom kitang suwa o kamatis, na kita mabakal, nakatabang pa kita sa pagtalubo kang knowledge, kang personalidad kan sa tuyang mga kaakian. So digdi po sa mga pigheras ng mga estratehiya, key strategies kang DENR, masasabi ta talaga na kita baga sa DNR from ridge to reef, gariining pag-attack taman sa mga local communities puon sa pagkaaki hanggang sa magdakula, magtalubo man siya. Dumanta na inculcate ang maray na kaaraman manunungod sa pagpreserbar as in konserbar kan sa tuyang kapalibutan. Ngunyan po siguro sa mga listeners ay tama magayon ining piga-orolayan kang DENR Bicol. Pero igwaman kitang kapasidad na magtabang. Paano po ba ang sa tuyang mga listeners, ang mga individual or ang mga organizations na gusto man po makipartner sa DENR, na gusto man magkakontribute kami sa DENR, tanganing ina mapangatamanan ang sa tuyang mga kabubuldan, lalong-lalo na nagselebrar kita kang International Day of the Forest. Paano po sinda, Ma'am Judy, Ma'am Gigi, makakapartner sa DENR? Bali po Ma'am Joanne, sa mga other agency or private individuals, non-government agency, pwede man po sindang makatabang sa kalahayan ka ng mga forest
Bali, ang gigibuhon lang po ninda sa DNR na nagpatao po kita king libreng seedlings. Bali, masurat lang po sinda sa satuyang ginagalangan na direktor na araw po kay nina kay kuhan ninda ning seedlings para po maitanom ninda pwedeng sa barangay or pwedeng sa private land po or kumbaga initiative ninda sa community na makatabang sa satong kagubatan ko or mga kakahuyan makadagdag po sa pagtanom. Kami po sa DNR, tiga-accommodate po namin yan na pag-request po ninda kay seedlings. Ang hagad nilang po namin sa mga request po, yun pong ma-providean po kami ng report po ninda kung paano po ninda kinandak si tree planting activity or tree growing activity. Actually, Ma'am Gigi, diit man sana pala ang requirements na tigahagad kang DENR. Report man sana po na tigkondusir nindo itong aktibidad na ito. Kung baga, very important ngunyan sa mga tao, lalo na sa social media, ang pagtake pictures, kung wala ngayang picture, di man ngayang means of verification o MOV, paano ta masabing tigsagibo nindo ito? Pirming kaipuhan, aside po sa naiingganyar, pag may nailing po baga kita sa Facebook na, ay wow, sumakses. Sumakses siya, nagtanom siya, naging magayon ang sa iyang advokasya kang aldaw na ito, ang namamatian usually kang mga tao, ay, magayon ini, maarog ako kasi tama ang sa iyang tigagibo. Minsan naman makailing kita nag-exercise, nag-post siya nasa gym. Tapos naisip ta, ay ako man daw, mag-exercise man daw. Kung baga, nagkakaigwa kita tides of change. Garo nagiging momentum ini sa tuya na tama ang pagtanom, gibuhon taman, ang pag-exercise, gibuhon taman, ang paglinig sa mga coastal communities, gibuhon taman. Aside from that, na nag-take kita picture na pailing ta, na agyat ta sa mga kaibahan ta sa community, nakapag-comply pa po kita sa requirements kang DENR na report. As in po, digdi sa report, simple man sa niini, kakaagtaman lang sa mga, kung saan ta itinanom, kung pira sa mga tinanom, kung sirisay, so mga naging partners ta na nagtaranom, kung siguro may attendance sheet ba ini Ma'am Gigi na report o maski wala man? Hindi naman po namin nire-require yung attendance sheet kasi sa report, nandun na din kung sino yung mga nag-participate. Yan. So sa mga listeners ta na mga nag-iisip, ano pa daw kita makatabang o anong gigibuhon ta, pwede po ini i-consider nindo na pigheraskan sa tuyang mga guest na si Ma'am Judy as in Ma'am Gigi. So siguro tig-iling ko actually sumemo. Ano pa sa question? Ang nakalag po digdi. Ano daw po ang biggest na challenge? O kung igwa man pong mga challenges, aram ta na di man talagang perpekto na polisiya, na programa. Maski sa man lain-lain na organisasyon, mapa public or private man, kita po digdi sa DENR, sa pangataman takan sa tuyang kabubuldan. May pigkakahampang po ba kita na challenge sa pag-implementar takang sa tuyang forest protection, lalong-lalo na po sa pagtautaki awareness sa mga inisyatibong arog kaining International Day of the Forest. So, siguro Ma'am Joanne, ang pinaka-dakulang challenge ko ini sa kuya, itong masustain pa ang mga naitanong pa sa mga areas sa kabubuldan. Kumbaga, sa kooperasyon kang mga lalo na mga community, na sinda ang mabenepisyo, kumbaga ang kahalagahan talaga kang kakahuyan, maisabuot nila. So, may encourage siguro sila. And ma-overcome ta ini na challenge na paano ta ini ma-sustain na mga naitanong ta. Kaya sinasabi ka na sabi ko nga tree nurturing na dapat kita, tree
diba? Bako naman kita tree planting na pagkatapos sabi kita kanina na wala na, pabayaan na. So, dapat ito na masustenar ta. Ini na mga naitanong ta, na may linta na talagang nagtalubo na ang benepisyo kaya na balik bako lang sa tuya sa ngunya na presented. Kumbaga, yaon sa mga kaagian sa ngunyan, may hiling ninda, bako na lang dahil na mahiling na sa libro na lang, ay iniong na kahoy na ini, sa libro na lang ninda mahihiling. Kumbaga, in actual, pagtukad ninda, like for example, may mga educational tour, so nahihiling pa ninda yan na ma-appreciate ninda na ini sa mga ginibog ka ito na mga sa community na activity manungod sa pagtanong ng kahoy. So, with or without IDF, dapat pananagaan ta sa mga katanungan, kabubultan, kasi yan ang source of life pa eh. Kung mga makulang sa pagkaon, dyan kita nakukuha ng medicine ka, diba? Base sa mga nababasa ta sa mga online, sa internet, searchable yan, sa mga kahalagahan ang forest. So, yung watershed tayo, naman out dyan ang watershed ka, kumbaga, sabi tangali, ridge to reef, kanina, diba? So, kung ano ang ginigibuta sa taas, yun din ang magiging epekto sa baba. So, may may connect yan sa ecosystem nito. So, dapat maayos ang kabubuldan ta, malinig na tubig, and hanggang sa coastal, sa marine, sa karagatan. So, dapat kitang makukuha na pagkaon pangako naman sa mga sira, di ba? Na kung kitang mahilig na tubig, ako na pagkaon kita na makukuha. Kaya siguro niyan, ang tema tayo is forest safety. So, talagang may connection siya. Magayunon ining hineras mo sa muya, Ma'am Judy, lalo na itong sinabi mo na ang satuyang kabubuldan, iyan ang source of life. Tama ka duman. Kasi dakulunon ang nakukuatang benepisyo para sa satuyang pagkabuhay, sa pang-oroal daw tang resources na kaipuhan. Ang oxygen na tiga-breathe ta galing sa mga kakahuyan, galing sa mga tinanom. As in, inid pa po na pigheras mo na tree nurturing. Actually, magayon ang sa imong ideya, Ma'am Judy. Bako usa na so pinadakula ta kaya. Pinadakula so kahoy bako lang dapat atamanon pigpadaba ta so kahoy hanggang sa magdakula siya. Kumbaga, dati planting, ngunyan growing kita. As in in the future, tama ini, maging nurturing kasi dapat bako sa nasu obligasyon tang padakulaon siya at the same time matao kita ki emotional investment duman sa kahoy na matao kitang pag-ataman, pagpadaba. Minsan baga ang iba nga ni dati kakarauron ang mga pananom na okay lang kamo dyan. Sana okay ka. Pero tama talaga. Kidding aside, ining pag-nurture sa bako sa tao, pati sa mga pananom, pati sa mga animals, mga pets, kaipuhan ini, lalo na sa ngunya na panahon na dakulon ang mga kadipisila na namamatian ta, we should resort sa araw kaini na atamanon ta ang satuyang kapalibutan, tangan mas mais ang satuyang pagkabuhay. Ma'am Judy, iyon na po ito ang sakuyang final question. So siguro po, igwa po baka mong gustong pasalamatan, i-shout out na mga pag-iriban nindo dyan? Ma'am Judy? Okay, so ako na muna, sabi ni Ma'am Gigi, ako na ang muna. So, sa ngaran po, ang Samuyang Division Chief, si Ma'am Marlene Francia, gusto ko pong magpasalamat sa RC sa pag-imbita sa Muya, sa Muya na Aldaw para i-discuss or matawan ng informasyon ang satuyang mga paradangog sa DCGB kung ano po talaga ang International Day of Forest. So, maraming salamat po sa mga paradangog. Sana patuloy or
tuloy-tuloy po ang sa inyong pagsuporta sa samuyang mga programa sa DUNR and suportahan ta po ini na IDF and see you po next year. Hopefully, si mga nag-participate po ngunyan, madagdagan pa. And sa base po sa aming record, nagtaas daw po yung sales ng mga ating traders. So, Wow. good news po yan. Po. So, sana for next year, madagdagan pa po ang satuyang mga participants as traders and ay sana madagdagan pa ang satuyang mga kakahuyan sa satuyang lugar para iwas na din po sa mga landslide, sa mga soil erosion na yan, so sa ganyan na nakultang na eksperyensya. So magtarabangan po kita sa pag-take ng action pag-abot digdi sa pag-celebrat ng IDF. So maraming salamat and si Ate Gigi, gumaman po sasabihin. Sige po, Ma'am Gigi. Una sa lahat, ma'am, salamat po sa pag-invite dito sa amin. Actually, ma'am, first time ko po kasi na mag-guest ko dito sa Atamanon, Kapalibutan. So, shout out ko lang po ang aking mga kasama dyan sa NGP, ang mga mahihigos kong pag-iriba, headed by our OIC chief ng si Miss April Bea. And then, nagpapasalamat din po kami sa pag-sponsor po ng Ayala Malls at UBS Marketing Corporation po, dahil po sa kanila naging success din po yung aming IDF or trade fair po sa Ayala. Iyan, talagang sumakses. Ang sabi naman sa Facebook meme. Nakaibahan ta po si Ma'am Judy P. Olikino, ang OIC Production Forest Management Section, as in si Ma'am Gigi Luna, Ecosystems Management Specialist. Nakulunon po kitang naukodan sa aldaw na ini, manunungod sa tuyang mga kabubuldan, sa tuyang naging selebrasyong International Day of Forest, as in kami po sa DENR sa pamamayo po kan sa muyang direktor na si Red Francisco Emilia Jr. Kamauotan mi po talaga na maghatod sa Indok yung mga impormasyon, lalong-lalo na po sa papel kang kabubuldan sa satuyang pang-urual daw na buhay. Kaya po pigaagyat mi kamo na pirming maging cooperative, pirmi po kitang maging interactive arog kaining mga sa radio program tapo aram ko na dakulon kitang mensahe na nare-receive hali sa mga listeners ta. Pirmi po akong grateful, pirmi po akong thankful sa Indo sa pag-antabay sa satuyang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. At syempre po, digdi sa mga guests na nakaibahan tangon yan. Thank you for sharing your knowledge and wisdom sa aldaw na ini, asin diit na sa naan sa tuyang oras, matatapos na po ang programa ta. Ako po si Joanne Montecastro, asin ini po ang sa tuyang naging programa Kapalibutan ta at Amanon ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Kapalibutan ta at Amanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.